Zo, tide wi o bari ala sma odi baka. Laste wan fu a yari. Ya, disi na a laste tori leki fu a yari. Power, wi e winsi ala den gaanman, kabiten, basiya, den gaanwan buskondee. Wi e winsi den wan moi zalig uiteinde anga wan koloku nyunyari. Ya, u ben kisi a bedaki kba, oké, u denki a bedaki psa moi. Ya. Dus dan wi e winsi den wan nyunyari krakti anga wijsheid, dati ala sani go bun. Vooral den maron, den bakawan, den sani go bun na den se. Ya, want sani e kon gi maron, tesi e kon gi den, a yari e einde yu e si tesi, ala sani. Ma alleen un mus hori un ede na a wan, un mus poti en zuiver san un e du. Dan un o feni wini fu ala sani san e kon. Ya man. Kon taki tori leki e bari ala sma, owktu wan moi zalig uiteinde anga wan koloku nyunyari. E winsi ala sma tori leki, disi na a laste uitzending. San un taki, un no wani taki furu na a einde, want a dei fu den maron, so un o taki, a dei fu den maron doo. A tapu yari fu den, a ala yari tapu yari fu den. Pe den e soi a eenheid, pe den e soi a kengi di den wani taki a sani mu go moo bun anga den. A e kon. Tamaa a de kaba, tamaa 30. Dus tamaa a de, witte lotus na ape a de. Oké, ma san yu mu du nownow, hesi anga gaw, bai yu kaita a ini na voorverkoop. 200 SRD. Na Associé anga Paku den Musu, a wan na show na a Hofstraat. Seti yu tori, bai yu kaita, dan yu de zeker fu wan peesi, èn sorgu taki yu de fuuku. Want a e bigin 9 yuu. 9 yuu a tapu yari show ya so e bigin. Dus dan yu mus de ape fosi 9 yuu. Ya. A de wan zuiver moi dei. Ma san mi wani taigi, mi taigi un kba over a eenheid. Un mus demonstreer a eenheid. Èn tamaa, ne en na du fu yu. Daarom meki yu demonstreer en ya. Meki un si en, meki un si unsrefi a ini grote getal. Pe un de, un e teki unsrefi anga lobi. Ya, vooral dati. Baakaman, un e teki unsrefi anga lobi, èn tamaa na wan dei gi baaka buba. Tapu yari. Fiiman, tapu yari. Yu begrijp? Dus a mus de wan taa sani gi yu. Yu no abi fu denki tu ofu denki dii go a taa leisi. A mus de taki yu ben de bij na a tapu yari baka na corona. Gevaarlijk moi, hè? Yu de bij, yu kan taki fu en. Dan un e de bij, un e meki moi foto. Suma di yu á be si langa, un kon si en. Yu e meki moi foto anga en. Un e gi tori, un e taki wan tori fu di un á be miti langa. Dus dati na en na eenheid, un teki unsrefi a ini lobi. Want dati un poti unsrefi na a peesi pe un mu de. Mi taigi taki a e go pikin pikin, a nái go enke fa un wani. Dati niet. Ma a e go pikin pikin. Daarom meke taa sama á mu kon buuya un. Efu un fika a wooko go a ini taa sama ana fu buuya un, dan na un buuya unsrefi. Tori leki, tori taki. A e taki anga yu. Ya, mi e taki anga yu nownow. Echt, mi e taki anga yu nownow. Taki tamaa, ne en na a dei fi yu. 200 SRD, wan kaita. Yusrefi sabi a ini den dei ya. Want eigenlijk bijna, ya, den no ben wani teki kaita seefi, ma yusrefi e si den band. Fo band uit Nederland. Dati de wan gaan bigi sani gi mi yere. Ala den boi kai denseefi, èn den teki anga denseefi, den gi un inmindering. Dus a organisatie taki un wani meki a pisi, un wani tapu a yari anga Saanan fosi te un feni a kansi ya, taki un de a ini sowan aantal fu tapu a yari anga Saanan kondee. Dan a wan gaan sani, dan un mus soi den baka taki un e waardeer den. Èn un geniet fu wan pikin show fu den man baka a kondee. Yu seefi sabi taki Nederland kon nownow te a bun. Den kon teki a waan fu kondee. Dan un mus gi den a waan. A show de a den se, dan den e feni a zuiver waan di den wani. Ya, tamaa fi yu man tapu yari. Wan a show anga dubbel fris. Taampu frantwortu fu seeka den sani ya. Ben leki un e kari taki den tyai en go na Witte Lotus. Dati betekent taki efu wan pikin alen kon, a no man dyansi neks fu yu, yu de onder wan dak. Yu e geniet fu yu tapu yari. Un fika ala ogii, ala takuu sani a ini a yali ya. Un mus opo a yali anga nyun sani, nyun sani, un kengi wan nyun kengi. Wan kengi un mus feni. Vooral a kengi dati, ma un o feni en. Un o feni en. Un teki unseefi a ini lobi. Dan unseefi o si taki un o feni en. Daarom meke a tapu yari festival ya so. Kan miti unseefi, taki anga unseefi fa un o du en a ini a taa yali, fa un e de, un e geniet fu den band. Èn vooral a basa san un mus gi den pokuman di komoto uit Nederland kon. Life Mo Bradibanti, Gabian, De Rhythm, Young Kosje, yu si, fo band komoto a ini Nederland kon fu disi. Dus, dan yu si taki corona ben kon wan hii pisten, corona ben fufeli un. Un feni a kans now, ne den kai denseefi kon na a wan, ne den taki a tapu yari ya, un abi fu go fii anga den Saanan sama. Dus denseefi o luku fa Saanan seefi teke den, fa Saanan seefi e poolo anga den, fa Saanan seefi e piisii anga den. Want den wani, mi taigi yu taki den du den bijdrage kba. Bika na moni o, a moni di un ben pai den. Ya, denseefi o taki luku, puu disi, dan yu gi un disi. A wara anga den Wilfred taki, oké, a regel. Daarom meki, dus, 200 golu wan kaita. Ma efu kosten ben bigi so, a ben kan moo minder. Dus a si bai yu kaita, sorgu taki yu de tamaa a ini Witte Lotus. Neks a mu holi taki na disi na dati. Lolo taki no mu hori. A eenheid fu un fiiman, na dati un e tyari waka kba. Dati un e soi kaba taki un wani wan taa peesi, un wani wan juiste peesi fu sidon. Èn na fu dati un e feti, èn un e go fi en. Dan a sama ná o du en gi un. Den taa, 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 taa sama, den e wani teki a kaakiti fu un, dan yu gi den, dan den e du sani anga un. Nei. Fiiman tapu yari. A ben de wan yari. Ma un mu tapu en, un taki en tu, baka corona, a no fosi un miti sowan fasi baka. Daarom meki a e bigin a mi fa den band fu Nederland kon taki yu o pee gi den fiiman. Yu o pee gi den, yu o tapu a yali anga den. Den wani en tu. Ya. Yu si Kerst fa den piisii a ini Flamboyant. Net so den piisii. Èn du fu tamaa na moo bigi baka na a yali seefi bigin ede. Ya. Dus no wan sma no tan a osu, ala sma meki en frei taki enseefi de fu a partij a ini Flamboyant. Tamaa 9 yuu a e bigin. Yu abi Saiko de, yu abi Sisa Marsha, yu abi Wisani Kawina band, Master Joe, a de na ape tu. Anga yu abi wan lo verrassing, kande sani di waka ya. Den na ape gi MC Vuren, dati un sabi taki a p'pa de, ya. A de na ape tu. Fa den e kari a tra boi tu fu Albina. A de na ape tu. Dus a so den sani sete moi, moi, moi taki yu, yu no man misi du fu tamaa. Ete wan leisi, Witte Lotus, a de leti na a base fu a vliegveld, Sorgu vliegveld, a se fu Coesewijnestraat. Dus solanga yu doo ape, dan yu e si en kaba, tans yu o si taki yeye, a ya mu de, a ya fiiman sani e holi. Ya, a ben holi a Annaslust, ma un luku en, den sma di e go fu Annaslust taigi yu taki a veld buya, èn denseefi, a fasi fa den e si a tapu yari ya, a á mu buya. A weer skreki den owktu, den gi a advies owktu, meki un go a Witte Lotus, wan presi pe wan dak de, dati en sma kan go ondro a dak. Ya. Dus, mi e felisiteri wi anga a dei fu tamaa, fiiman. Mi e felisiteri wi anga a dei fu tamaa. Ya man. Un teki unsrefi a ini lobi, un taki abra a eenheid kaba, san un mu bow. Na a bow fu en un de. Fu bow unsrefi, poti unsrefi a wan presi. Omdat yu abi wan lo taa sama e boro kon a un mindii, dan den abi wan lo moi taki e taigi yu. Ma na buya den e buya o. A fanya den e fanya o. Na seeka den e seeka o. Un de o langa kaba, ná wan sama á seeka o. Di a momenti e kon now, taki, winsi fa un e kai opo, ma pikin seeka e kon. Dan un seeka unsrefi, meke un seeka unsrefi. Èn dati un demonstreer. Fiiman tapu yari, Wana Show nanga Dubbel Fris teki a frantwortu, den poti a den skowtapu, taki meke un kon na a wan. Tamaa ya mu tan oso. Seeka moi. Den gaangaan pikin, den yu kan tyari kon, wel den pikinwan. Oké, oppas mu de. Yu á mu fika a pikin toin nenge a ini osu dan yu boro gwe. No. Begrijp? Dan leki fa mi taigi yu dyaso, den Tata Ben kon pasa a dei anga u. Luku pe te den de, ne den kon. A gaan sani o, dus un waardeer den. Un mu e bali gi den woo. Meke den e fii bun kaakiti, meke den teki a wan, meke den gwe anga a fu wan baka. Gi den wan, meke den tyari gwe. Ya man. De Ritme, Gabian, Young Kotje, Lijf Mobra di Banti. Ai seefi, i sabi kaba. Taa fa a de, taa du a de. Ma eigenlijk, kon u go luku san denseefi taki. Denseefi gi wan mofu even pe i mu de tamaa 30 december. Yai o, yai. Desembe yai. Fani mbei u, u dansgroep aki, de Shine Stars bai de ya yaki, Dubbel Fris ku a Wana Show, ta hoi di frima tapu yari a 30 december a de Witte Lotus. No u ta kai hii sembe, hii piisii ma u ta kai wake toobi mai, piisii ma o ke, be de ko, be o tapa di ya, a wan suti fasi. Hen mbei u bai de ya yaki. Yai o, yai! It's all about 30 december, a ini Witte Lotus. Na ape a sani o bombastic, fantastic. Dan wi abi en abaa na gaan bigi fiiman tapu yali festival. I be denki a kuku, i be denki a wan joke. Ma yu e si taki na tapu go u de ya so. Dati wani taki a sani e lolo. Den baala fu De Ritme de a ini Saanan kaba, spesrutu gi yu. Gi na fiiman tapu yali festival. Petje dya, boy boy. No, boy boy no dya, no, so na wan dya. So na wan de ya so. Ma ala den wan ya de to. Ya, ala den wan de. Ala den wan de. Ya, man. Ya, man. Dus dati wani taki dati de owktu, want a switi sani. Dati wani taki a switi fu switi de helemaal. Un gi mi a toli san o pasa 30 december. No, i mus bereken taki ini Flamboyant mi ben meke bekend kba gi den sma san ben de ini Flamboyant taki. Un sabi taki a pakket fu Flamboyant ben de wan pakket. Ma a ben libi wan kwart ete ini a pakket. Dus a tweede pakket dati, wi e bosi en na Witte Lotus na 4 neti. Dan wi o si san wi o du dape. Dus, un kba taki. Sonneman. Petje kba taki, ma mi no kba taki ete, dus dati wani taki a sani san o psa dape, 29. 30. 30. 30. A sani san o psa dape, 30. Dati wani taki yu wani go fosi a dei. I si taki, omdat mi abi hasti toch, omdat a sani san o seti. Lowe man wan yere no e, kapten Basha un no yere. Un kon luku san o psa 30, dati wani taki 4 neti, lowe man, ala den taa sama, ala den sama, sama de busikondee sama. Un check san e psa dape. Check ala check. Yu en helemaal compleet kaba fu den bala, dus dati wani taki mi no abi no wan taa sani fu taigi yu moo enke yu mu lon seeka yu kaita bun snel na Kudemusu, na Hofstraat, nanga a sosio kantoo na Rangu. Gi 200 SRD namo yu e fende yu kaita, dus dati wani taki a sani na fantastic, bombastic. Dati wani taki wi o lolo en, wi o seeka en poti. A dei, a de fu mi taigi yu moo. Precies 8 yuru dan ala sani e bigin a ini Witte Lotus. Want de ritme ready, Young Kosje ready, live Mo Bradi Banti ready en ook tu de Gabian Boys. O, mi e fusutan yu, kon mi e si wan sama e wenki mi anda taki, fa Petje kan, fa Sono kan gi wan sani, dan Petje no gi noti. Den sama e wenki mi, mi e si en tu, kon dya, i si enke den taki, taki na wan tra pakket. Den sama e kon. We yu na mi switi sani, sani o sani. Yu na mi lekker sani, sani o sani. We lobi kon bolo. No, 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 efu yu singi moo, den sama no wani kon. San yu denki? Kon gwe, no, no, wi o gwe richting Witte Lotus. Check, check. Yes, I, it's your boy Louis. I'm in town. Dati wani taki party tot en met. Ma san mi wani taigi yu tide, 30 december, a sani na 4 neti. No wan tra presi yu e go, Witte Lotus, nanga Young Kosje, nanga ala den tranga formatie. Ik zie jullie daar. Soso lobi. Yes, I, a sani na Gabian Boys time. 30 december, 4 neti, Gabian Boys is ook daar, de Rhythms, Young Kosje. Orgaman pai pai man, ma dati wani taki a deal wasi a seti. A locatie na Witte Lotus. Je moet komen. Gabian Boys de ya. Suma de ya. Wilo. 30 december. Witte Lotus e bos. Ai, famiri, un sabi kba, dus un de nen. A dei fu Associé. Frima tapu yari festival na dape yu e kon teki en. 30 december. Dus efu yu si yu e go a tra presi, yu e kweri kon dape kon luku san e psa na olo. Want a o de wan moi sani. Èn mi sani abi wan special pakket gi den sma fu a e tapu a yari. Nanga dati wi e du en. Seneno, na meno. Dus moro sani de fu kisi dape. Kon teki en dape. Yeah. Moi uma na ini a man fu a man o. Switi sani na ini a man fu a man ba. Bika sensi te mi e lolo, now mi sabi san na lobi ba. Ayo. Wete we di dan mi e lobi ana e. Lobi ana e. Ya mensen, a disi a Lonely Bradi Banti. 30 december yu e kon teki a man na de Witte Lotus, 4 neti. Ala den Holland band de èn Bradi Banti de span span fu a partij. Basi, san yu abi gi den? Dati wani taki Lonely, un no e taki furu, yu yere en kba. Bradi Banti de fu a partij. 4 neti, 30 december. Chico, wi e du en so gewoon. So wi e du en. Dati wani taki a sani no span, a sani no happy, a sani no switi. Jawel. Daarom meki ala sma wi e kari fu kon na a dansi dati, want a o switi echt. Ai. Oké dan, ciao. Lobi ana mi bakalasi. Lobi ana pe yu wani. Lobi den man di e lobi ana. Den boi di e lobi ana. Boi Lonely lobi ana. Ui, ui, wagwan, my people, it's all about 30 december, dan Witte Lotus e panya Frima tapu yali festival. Madam Basa e kon nanga YSMFL de fu a line-up. Wi e kari ala sama fu kon meki a pisi. Mi e luku a sama, yu e enjoy mi life. 30 december, Witte Lotus, bad, wi bad. Boom. Bam, bam, een bericht aan hemzelf, Mario Caliente, Sugar Sugar Papi. Wi abi en over 30 december, hen di taki a e tan Fiima Tapu Yali Festival. Yu soni a Witte Lotus, yu soni o du tok. Yo, yu de man. Dubbel Fresh de dati de big up, yu sabi fa tok. En di taki a e tan Hot Fire CEO di a e kamian. Ei, den naki man kenkenke, a den fen kenke so. Den beda ye di gulume. Di suti di a mu ya kosu den du. A ta tya oko gam, jam, jam. Andi meni, saka teke di ganga. Yu de sonde tu yo kisi, sabi fa tok. Bagam, Hot Fire o di ala. So, un de neka, un de neka. Na gaan bigi Tapu Yali Festival di Dubbel Fresh anga Wana Show e seka gi ala yali baka. A yali yaso, a o moo waka, a o moo hati, a o moo switi. A ini Witte Lotus na Kusowijnen Stati. Eye, i yee mi buya. Witte Lotus, a leti pe sowsesi de ape. Dati wani taki a sani o wasi. A ini a line-up yu o kisi komoto a bakaa kondee. Young Kosha, The Rhythms, Gabian Boys, nanga live Mo Bradi Banti. Èn fu Saanan doti, dan yu abi. Omeni leisi meke muiti fu tan a libi. San yu e denki de a ná a libi. Yu á sabi neks fu a libi. SMFL Saiko, Marsha Joe, Wisani Kawina Band, Hot Fire, DJ Remo, nanga MC Fure. A disi ya so yu á mu wani misi en. 30 december, a ini Witte Lotus, na Kusowijnen Stati, na gaan bigi Tapu Yali Festival fu Dubbel Fresh anga Wana Show. Yu e lon bai yu kaita gi Tondo Kolu namo, a ini a voorverkoop na Kenneth Kudemusu, na Hofstati, nanga Radio en TV Associé, na Rangulamweg. Ala sani e bigin wan pisten fu 9 yuu na neti, te enke bam. A yali o, a yali o, a yali o. Yali. Ya, mi taigi useefi, yee den man tok, u si den man tok, u si den man kengi kengi, Hot Fire, yu e si live Mo Bradi Banti, den man fi en, Lowling, Bas Leo, anga mi mati Pinto na ape, Henky. Yu e si Young Kosha, yu e si Gabian Boys, yu e si den man fu The Rhythm. Petje, Stewart, ei, no plei. Ya man, mi e power anga ala den boi. Èn ook tu, ala den mu taampu gi den boi ya, fu den kon moo hei. Den wan tapu yari de baka, fu u anga den miti so baka. Ekte, Fiiman tapu yari, na pe yu a fiiman ede. Yu mus feti anga yu sani, yu á mus fika yu sani na ini sama ana, fu den du san den wani anga en. Yu fiiman, yu fiiman. Na yu a fiiman. Seeka u sa meke u sani waka bun. U mus tyari kengi kon a ini a systeem fu u, èn suku a posisi pe u mu taampu. Ya? Oké. Da u bari odi, u bari ala sma odi. Ete wan leisi, u psa wan bun uiteinde, èn u opo wan bun koloku nyuyari. Ya. Oké.